Aphrangsi pini media akorte atum aphan akero pilo. Pini nelitum nangtum aphan press meet nangkehang nangkok athe ke lahelo. Rat athengno ahok alam kepachiniji aphansi nelitum press meet nangchohanglo. Karbi Anglong Autonomous Council atum, Team Karbi Anglong atum, rat aphan kopi alam chak si kipi ma, lapen kopu-an si kepapleng ma. Lahaihui ahok alam rat aphan kepachiniji aphansi nelitum pini nangtum aphan press meet nangchohanglo. Langdam sinang, kedamtang arni, tarik 6 atumi lo, Biswanath mate Thoi ajo kedo a-Karbi atum along alanglitum humri damlo. Karbi National Convention amei hadak pedolo. Karbi National Convention amei kepedo ahut alanglitum abangke methang a-party anong kachepatheji aphansi akam klemrong. Halabangso Karbi National Convention, labangso amei along ke Karbi atum hadak keduk kelak alam, ke-un-e alam, alanglitum akar-i alam, student atum akenangji alam ansi alanglitum hadak than tekang nangji apotlo, pere tekang nangji apotlo, bonta ningduk me alam abangke lahelo, halabangso Karbi National Convention amei along alanglitum methang BJP a-slogan abang hangrong abangke lake therak meme alam. Kopi apotlo alanglitum lapuson klemver titi? La-anchot ta kalilang. Alanglitum atumi angko lamchak chipi tekanglo, CEM abang, CEM Tuliram Ronghang abang. Election judet aphi lote hadak Karbi Welfare Autonomous Council sengponpo pusi lamchak chipililo. Langdamtha nanglitum. Chiklo jon pho jon throk aphrang Assam Legislative Assembly along Bidya Sing Engleng akehai MLA hadak arjudunlo. Question arjudunlo. Halaso Chief Minister Himanta Biswa Sarma kopilo lamchak kipi? Within 1 month angbong Karbi Welfare Autonomous Council sengponpo pusi Assembly alongsi lamchak kachipi. Pini chiklo jon plengplelang ma alanglitum aphan? BJP aphan chiklo jon plengplelang ma? Chief Minister Assembly alongsi lamchak kachipi tekanglo, la ningkan papleng thekthe le, klemkle le, kopusi non apor CEM Tuliram Ronghang halabangso amei along dun pen lapuson rat aphan kepamanghu alam kopusi chak tekang hailo? Kopusi kepachubai tekang hailo? Kaningje ta methang ahut chikilik duk nangji labang. Kedamtang arni ahut hadak hostel, guest house nangkimpipo puta, kuti throksi atangka pen nangkimpipo puta lamchak chipiduk. Pini arni konatlo labangso hostel? Konatlo pini halabangso guest house? Tangte non la election ahut, election period ahut, alanglitum methang jongjong ale aphansi alangtum keklem, labangke chokchedetji. Kopi apotlo alangtum aphong aphong lapuson Karbi akhei aphan, keduk kelak arat aphan chongthuiver he? Lasi lapuson kepachubai alam ke ington melo. Lapen ilitum thekdam longlo, non Karbi Anglong NC Hills arat aphan alanglitum methang a-party kachepehai aphan akaprek a-issue ke alanglitum along avedetlo. Mesen a-issue masa avedetlo rat aphan. Article 244A alam ta jutkoklo. Kopi development alam ta jutkoklo. Ha? Sita non ilitum kethekdam thulong abangke lahelo. Alanglitum kacheparkai abangke, avepon abangke, la central pen kipi a-scheme, social welfare scheme. Lake BJP sorkar pensi kipilo puke rat aphan pamanghu nangne. Lake central scheme, bisar alam, ration card, aphrang BJP sorkar nangvangve ako ta ration card long abang dolo ke, job card dolo ke. Non kopi apot labangso ration card, labangso Orunodoi, labangso PMAY-G hem pen alangtum cheparokai nangji. Alangtum therak nangji apotlo. Kopilo, Karbi akhei atum mate inglong akhei atum ludet lomdet pu tong alanglitum halabangso kilu kelom advantage kecho-enji aphansi alanglitum non pu anta bor-ibom lang ma? Kopi apot alangtum ingtontedet lapuson? Pini itum thekdam longlo. BJP lo nangdunlo pulote Orunodoi tangka nangpiji tong ho. BJP lo nangdunlo pulo tangte ration card nangronpo tong ho. BJP lo nangdunlo pulo tangte PMAY-G hem nangpiji tong ho. BJP lo nangdunlo pulote self help group atum aphan 10,000 10,000 nangpi tong ho. Lahai lok pensi rat aphan pamanghu. Ning duk meme alam. Pini Karbi akhei atum, inglong akhei atum aphan Orunodoi atangka, 1250 toka atangka aphansi kaparplung adilung adilung. Seta alanglitum abangke kuti kuti atangka panglimsi ahem arit chikimlo. Lalu ma song japulo ma? Amethang akhei aphan abangke la ration card asang pen loksi kepacho. Ta amethang akhei atum pini ration card asang pensi kepareng. Are ration card mahano kipi ke? BPL atum aphan, below poverty line, keduk pen keduk nai atum aphansi kipi labangso scheme. Alangtum methang mata lake chini lake. Ta development to kipu. La below poverty line labangso a-ration card en bom ke kachingthur ma 90% a-Karbi atum, inglong akhei atum pini ration card asang pensi kereng nanglang. Seta alanglitum asang ahan langdamtha. Ningve sisi akitchen alangtum lakh 10 lakh 5 bak damjui. Nelitum kachinidun ateng pulo tangte. Ta arat atum aphan pini ta Orunodoi ration card asang pensi pareng bomlang. Lahelo ma song japulo ma? Karbi arat atum, inglong arat atum vote nangkipi, nangkipehai ke lahelo ma nelitum aphan in return nangkipi ke? Lasi non election arui lahai social welfare scheme pen cheparok kanangji, stop nangpo la. Pen lamchak, kechobai alamchak abang ington nangpo. Arat aso atum aphan job card aphansi pahangjo. Alanglitum abang kuti kuti atangka en thaisi alangtum ahem arit kechikim pin theklonglo. CEM Tuliram Ronghang dak Diphu along kuti ko-an ahem ne thengphunsi non kuti 100 ahem kimbom pu nelitum birta long. Lahelo ma? Ta arat atum abangke job card, ration card asang pensi kepareng, Orunodoi aphansi keparplung dunlang. La ludet lomdet pu tong nanglitum advantage ke-enji aphan matha bomlang ma non ta? Karbi akhei inglong akhei aphan kapachingthurji aphan nangtum pi apot bor-idet, pi apot ning hanghedet? Lasi neli Team Karbi Anglong atum aphan kipu kangtung. Pen Karbi Anglong arat chini pame nangji lapen chinilo non ke ahok alam. Lalu, la chot ta kalilang. Pini itum thekdam longlo. March ending tang-etlo. March ending tang-et aphi ta pini Karbi a-contractor atum bill long vangve. Inglong akhei contractor atum bill long vangve. Nelitum birta kelong ateng pulote non dak treasury along tangka avepinlo pusi nelitum birta long. Tangte konat pen lo non la contractor atum aphan, dak local contractor atum aphan latum bill kipipo? Konat tangka pen lo? Alangtum tangka longle pulote alangtum choram chot pensi alangtum kam choklemlo, chohangdunsi pilok choklemlo. Halabangso apreng komatlo ketupo ke? Nelitum birta longdun ateng pulote la contractor atum abang preng chehang lokloklo. Ahem ta chido ahem abang adhok atum kamatha kesung, hem isi kachibhong, lason nangdolo. Are, lahai a-problem pen nangtum solve ingtungte ma? Nang methang renglo te choklo pu tong nangtum matha ikok ma, Team Karbi Anglong atum? CEM Tuliram Ronghang lapen non Amarsing Tisso akehai atum. Langdamtha, last Amarsing Tisso MAC ahut a-property asset jungpik hangjang. Seta non a-property asset kechepaklang ke 11 crore 15 lakhs lake tangka lo lapen ke lason athaksi longle abangke lake aboi lo lake. Hisap ta non-e. Seta MAC aphrang lapu-an alangli akhei adar ave. 2022 ke di. 2022 ke MAC ke election ke. Non 2024, non si 2022 la ningkan hini ta plengplang. Ba ningkan hini puna. La ningkan hini angbong lapu-an property ke konat pensi kevangjuilo. Mante la revenue mandetlo pulote la ningkan isi hini penta kuti kuti atangka income un ma monit atum. Un-e lake. Aron kali lake. Pi apotlo lapuson kan. Seta lapu abangke arat atum aphan abangke la contractor atum abangke bill abang pi un-e. Kuti kuti ahem abangke chiki umu seta bill abang pi un-e. Therak tha nangtum. Chijinso tha nang methang akhei aphan. Kopusi Karbi Anglong arat nangtum aphan nangkechakpo. Bisar alam nangtum non power avedet pu non APHLC haidet pusitame, nangtum aphan ke remhok pusitame, rat atum nangthok lang lake. Nangpulang labangso phurkimo ke lake nangtum aphan diya-ye lake. Lasi nanglitum non labangso election methang anghoi kechepalongji aphan la rat aphan kechaktak keningje thap alam nangke ingtonnon. Ahok alam le ningjenon. Itum pini thekdam longlo. Alangtum chobai ma chobaibe ma. Kedamtang aningkan ahut CEM Tuliram Ronghang alangli methang ahut pensi ningjeveklo. 5000 job asakuri nangpipo pusi rat aphan chechaklo. Pini 5000 job konatlo? Komat atumlo kelong? Pini hangjo, kangchir pensi hangjo pini rat, inglong arat atum. Lahelo ma nangtum alam chaklo ma? Lam chak chipipo, chetengnedetdet, chepaplengpledet. Lam chak chipi pen chepaplengpledet abang aphan ke chobai sarpo pusi rat atum ningjepo lake. Tangte chobai sarpo pusi la jumesen alam ma? Tangte chobai sarpo atum Karbi akhei mate inglong akhei aphan, arat aso aphan charipon thekji ma? Kopusi rat kekroi lang? Anke dolang MAC aphrang aphrang ke lam chak chipilang. 2000 job asakuri nangpiji puta lam chak chipilo. Rat atum ke ahok bon pusi pehaidetlo ke. Ta pini nalo 2000 job, 2000 asakuri konatlo non? Are kopi pulo Karbi atum, itum inglong akhei atum akenangji along pen nangkejui iret he. Parlin parlo nangklem iret he. Ta lapu nangke development pusi rat aphan thanji, unnoti pusi thanji. Ha? Pini Karbi Anglong amethang keso, kesodet atum si kachelangji aphan gari kave pen ajok kecharchong, kecharchong. Non he jong isi a video viral lang. Apai kesodetlo, kecharchong ponlo. Aso kong-er abang ke alangli chulang kari, chulang ke, pine kechuang tungsi, pasangkoksi, hala keso alongsi, halaksi chulang kepacho. Chijinso tha nanglitum, nangli methang ahem asor jongsi lason plang pulote, nanglitum pilo mathapo lason? Nangtum family si lason akesung chetong nang pute, nangtum kopilo kemathapo? Nangtum aphan rat asong japo pusi nelitum kadokave Karbi Anglong arat nangchikisi nangpehailo. Seta non ke choklo, enough is enough. Un-elo anke nelitum. Archak un-elo. Lasi lapuson nangchongthui nangne. Laso apotsi Karbi Anglong arat aphan, NC Hills arat aphan, nelitum APHLC a-party pen la kadokave a-problem do-an ta kepe-solve-ji aphan, kapamethaiji aphan, kepechoklimji aphansi non APHLC a-party pen nelitum kechotoi dun a-candidate akehai J I Kathar, alangli akemang alam, alangli rat aphan keklempiji alam, keklemvekji alam, nangtum rat atum chini pen kevangthuji arni alangliphan, nangtum ador kesopik avote alangliphan kepiji aphansi nelitum nangchongrilo. Alangli lamchak chipilo. Alangli jongsi jakong kevanglo pulo tangte, APHLC party jongsi jakong kevanglo pulo tangte, adon tin a-Karbi atum aphan, inglong akhei aphan akejoi pensi salary pilap, sakuri pilapji pusi lamchak chipilo. Central Committee pensi lake cherai dutlo lake. Lapen klemvekpo. Lapen contract do-an ta inglong akhei aphansi penong pilappo, lapen bill ta pending de, lapen without interest. Pini Karbi atum mate inglong akhei atum kechoklem a-contract an interest kethe pen ajok latum kam choklemdun un-ongve. Lason interest pipe te latum percentage kepipe long un-e pen ajok asapso vet a-bill lake longde atum dopik. Pen neli ningje ingtunglang. Hala kuti kuti atang a-contract akam abangke, bang akhei atum keche atum keklem abangke hala bill pi-un. Sela dak local contractor atum la lakh 10, lakh 20, lakh 30 atum abangke bill pi-un-e. Manghumeme. Lasi nelitum APHLC party pen jakong vanglo pulote, power vanglo pulo tangte, nelitum la kadokave Karbi Anglong a-problem, NC Hills a-problem abangke itum a-party pen ke choklim pen, ning theklong pen kam keklem ponji aphansi nelitum kachesik. J I Kathar akehai lasi kachesik. Itum akar-i, itum akemang, itum akeduk kesung an do-an kapavedetsi kachingthurji aphan alangli ningjedaklo. BJP asorkar vanglo pu pen Karbi Anglong ke keduk akhim si ingthurplutlo. Bonta APHLC a-party jakong vanglo pulote economics revolution si ingthurvekji pusi J I Kathar ningjelo. Lahelo pini kenangji. Lasi through social media ahoi pen Karbi Anglong arat aphan nelitum choningri kangtung lahelo. Nangtum ador kesopik avote pini inglong akhei aphan kechepejokji aphan mathara, non kevangji akilik ahut, MP kilik ahut, akehai J I Kathar aphan kipivekji aphan si nangtum aphan choningri lo. Nangtum tangka maha aphan kali, nangliso nanglisu, nangli longle nangli phelang aphan matha pensi non athu nangtum election ahut vote pinangji. Lapen candidate aphan lang pame pensi vote pinangji. Amarsing Tisso komatlo, J I Kathar komatlo? Ki asile laso amen ha? Hala Congress a-candidate Joyram. Joyram Engleng komatlo? Lapen ke J I Kathar komatlo? Nangtum pangbar tha. Amarsing Tisso ko-anlo kecharli kedo? J I Kathar kecharli ko-anlo kedo? Amarsing Tisso ko-anlo kethek? J I Kathar ko-anlo kethek? Nangtum pangbar non. Joyram Engleng ko-anlo kethek? Nangtum la pangbar non. J I Kathar ko-anlo kethek? Nangtum la pangbar non. Lasi kechoklim, apun achak kechoklim a-leader ke nelitum pini Karbi Anglong Dima Hasao arat ke lake J I Kathar henlo pusi nelitum chinilo. Lasi pini Congress along kedo a-Karbi atum, inglong akhei atum, BJP along kedo a-Karbi akhei atum, inglong akhei atum, nanglitum methang avote abangke chitengne pin pen inglong akhei a-party aphan nangke-support lapji aphansi nelitum choningrilo. Mo jongsi nanglitum ning chelarle ra, komatne BJP aphan, Congress aphan pihaidetlo pulo tangte, oso prak jangtang phi prak kangthin asarlamthe si nangchekokpo. Lasi halabangso asarlamthe ke lake kepachekokji aphan kali, bonta itum akhei aphan kepacharliji aphansi labangso asarlamthe ke nangpilo. Lasi non ilitum halabangso asarlamthe aphan ning mathara, oso prak jangtang phi prak kangthin abangke paman mera, prak jangje aphrang itum prak abangke nang ingthin nang. Non halo itum prak kangthin nangji aporlo. Donmarli atum, ne through social media ahoi pen aphan choningri ke lahelo. Lasi lapu-an alamsi neli nangtum aphan pini media ahoi pen nang na ningje chotlo. Nangtum pen jongsi kopine karju nangji ason do pulote, nangpachin nangkarju chot. Hala Amarsing Tisso aphan alam do, property pu thang. Tang aningkan ahut 2022 election ahut pen ko-an dolo lapen non ko-an difference? A-difference depik. Neli exactly a-data ke nelitum along dolo, neli chiribomlo masi amuk jirta enlo. Inut jirpo abang pondet. Alangli tame sokdetlo pu. Theklonglo ko nanghuhaklo pu. Singhason asor he. Lasi MAC, last MAC 2022 ahut ke property avepin jumpik. Jumpik mane la non pen pangbar damlote hoso dolo, dolo. Seta non la MP ahut alang property asset kechepaklang ke lake manghuhaklo lake. 10 kuti kep a-different do. Lapen longle abang ta dopik di aphrang ke mane 90% different dolang jo longle ta a-property ta. Are manghui me. La ningkan hini angbong lapu-an a-property konat pensi vangjilo? La rat atangka kalilang ma? Corruption tangka kalilang ma la? O isthil alam ningje tingdelo neli. Non hejong lang la four lane alam ke keklang. Inut amonit aphan. Inut amonit social media along paklang ni theklong. Ahok labangso alam. Alongle chiri sose, chiri isi sose dunlo. Kipi ke 25% si pichotlo. Non 25% atangka pini dolang. Non pu-an ta pipidet kopi apotlo? Alangli no pay no work pusi dak arjap tan pensi alangli hadak photo chothai lapen ke social media along paklang. Komatlo alangli aphan kecherapdun puke? Kopi apotlo la alang ala private amethang alongle dunvek alongle le kopusi nanglitum kechuthi hailo tangka? Dorde lang ma? Rat atangka kethi nangji. Lasi lapuson ke ingtonnon. Amarsing Tisso kehai nanglitum ingtonnon. Chokchelo lake. Lasi nanglitum methang ale aphan klemri non, lahelo neli pu abang ke. Rat ale aphan le klemnon. Lapen non dhu ke nanglitum ingtonkok si mepo. Lake chongthui abang li thuong chotlo.